Halo teman, hari ini kita mencari mobil teman. Wah, ini udah ada mobilnya teman. Wah, warna kuning teman, mobil polisi teman. Wih, keren teman. Oke teman, kita masukkan dalam plastik teman. Kita cari lagi teman. Wah, itu udah ada lagi teman. Wih, warna oranye teman. Wih, mantap teman. Mobil beko teman. Wih, keren teman. Kita cari lagi teman. Wah, ada warna hijau teman. Wah, truk tambang teman. Warna hijau teman. Warna hijau kombinasi warna kuning ya teman. Wih, mantap teman. Oke teman, kita cari lagi teman. Wah, ada mobil doser teman. Wih, ada koteknya juga teman. Sih, mantap teman. Keren mobilnya teman. Kita lanjut teman. Wih, ada warna pink teman. Wih, ada skupnya juga teman. Wih, skupnya warna putih ya teman. Wih, keren teman. Mobilnya warna pink teman. Wih, keren. Kita cari lagi teman. Wih, ada warna oranye juga teman. Wih, ini mobil truk teman. Wih, keren teman. Warna oranye teman. Kita cari lagi teman. Wow, itu udah ada dua teman. Wih, ini mobil monster teman. Wih, keren teman. Ini satu lagi teman, warna hijau teman, Citayo teman. Wih, mantap teman. Oke teman, mobilnya sudah banyak kita temu teman.